martang yang mahita. Ale Tuhan debata mauliate ma di pasar roanami tobo adopanmu di manuguton. Nenggo halamu mahami marhite sian hatam nabadiai. Lau mangulau ulon nami di sadaryong. Pargogoi mahami marhite hatam. Nungarade hami manangihon. Marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martanya kami tua adopanmu. Amin. Shalom. Selamat pagi di hamu nahinaholongan di Tuhata Yesus Kristus. Tatangihon mahata ni Tuhata sadarion. Ima hari Selasa tanggal 23 Januari 2024. Di mana tersurat di Sada Petrus tolu ayat 10 walu. Aidoho do Kristus mate sahali alani akka dosa. Natigori humokop akka pargeduk. Asa ditogihon hita tu debata na tarbunu do iya dagingna alai dipangulu do anggo tondina. Songonon ma hatoranganna na disuraton di buku pajono ni Kuriata na pinaruan ni kantor pusat HKBP. Doho topik Kristus Yesus do nama kokop hita. Adong sada pilim namang gobarhon pakokopon ni sahala ina tu ianakon na. Di sada tiki tardapok do ianakon na manako sada piala nasian seri. Jala na punasa pialai ima raja ni bangsoy. Pitor didabuhon mauhum ti ianakon na. Imana ikon diponggolhon ma si majujungna di adopan ni torok halak. Alai Roma inang pangitubu ni danaki mangelek tu rajai. Asa ibana ma namanggatihon ianakonna mabua uhumani. Dioloi rajai do laus diuhum ma inatai di adopan ni natoro. Dos doi gobaran ni Filimi tunamasa di Tuhan Yesus Kristus. Iko mate ma ibana tarsilang. Holan ala ni makokop ukum. Hamatean na ikon di tahun saluhut halak na di portibion. Ala ni ahado ubahen di hokop Yesus hita. Akapardoson. Halus na ima. Ala balgani holong na tu saluhu na tinopa. Sarupa songon inatai na makaholongi ianakonna laos dihokop ibana ma marhite manaon ukum tu ianakonna. Molosomate Jesus lo madda manobusita sian dosa tai dang boy hita bongot doho saur tutuhani. Alani ido dihokop Yesus hita asa jupang do parsauran tu debata. Laos dapat hita do hagogoon siang tu hatai badalani ngunutta. Saya bercuma hita marsaur doho tu hatai. Amin. Songonima pamakulingion ni tuhata tuhita sadarion. Tuhata madongani hita di ulauta sadarion. Horas.